Late Babu Tisso kachevoi achiklo kechok arni chikomo pon. Diphu Police Station kaparlo Diwan Basti Rongmarjong arong amekar Karlitang Krishna Tisso lapen achor Sangpi Bina Teronpi asopo akleng Babu Tisso aphan inut driver Jitendra Singh ketheng kechok ajoine apran armutdetlo. Kedamtang achiklo Jangmi niphai hini aningve kopi koson pen lone Jitendra Singh pen alam ke kedo pen ajok Babu Tisso abang apran dam nangjuilo. Laso aphi pini arni an Karlitang Babu Tisso kachevoitang achiklo ijon plengsi sarpi lapen chepho cheru atum pen akarjong sining rengme parap longji aphan hirjume hangpi. Laso ahut adon atum pen kaningje pon ke Karlitang Babu Tisso apran kedam nang aputhak ahok akangsai longlelang, lasi ahok akangsai kelongji aphan kethe keding atum kacherat dunji aphan choningri pon. News Desk Report, Time News, Diphu. Mai mega theng no ni su phanang theng pi. Bua pa ne chethek om de. Oh, uta. Bina Teronpi asopo si bang dak dukan atheng lo si theng bom lo tema. Bang dukan atum ta bang thek onde koklo, lasi dukan atum aphan ta thekdun longlo, thek onde pu koklo, lasi dukan atum aphan ta non ke lam nangpachini-dundedet si la dukan atum ta kosonsi thekdundedet ma, lasi laso avarsai la alamthe latum aphan ta ke kadu pachini nangpo pusi neli ahin pen ta kipu do. Penep ke duk de laso duk theklor apai ta thangta thekthe pusi latum ta chini-et si lasi hor jun pu pathelok masi latum theng-ikbomlo. Non chiklo jon pleng-iklo, la-an ta latum alam paklang pachinine lang, la-an ta bang sapri lang pachinongle pusi latum bang ehang kong seta bang apai masi bang dak pen dukan atheng lo bang chihum pon veklo apai si. Lasi alangtum bang ke thek onde hor kejut pusi puat dukan ta bonde pin lang pu. Lasi alangtum bang ke lasonsi ningje thip apot alangli Arleng ethe atum sorkar along kacherapdun alangli Tuliram Ronghang sita, alangli laso alamthe abangke alangli ingsaidun-ik tame netum Karbi aso pura alangli cheraidun-ik ra, alangli Tuliram Ronghang ta laso alamthe abangke ingsaidunte pu ansi nelitum ta kamatha-iklo athe dukde. Klem thekthe, chejam thekthe apran laso Babu Tisso si bang apai aphan mang kalana. Kaita bang kangdat pidam. Anyang samte bang akove abekon vanpipo. Ahan vanpipo, ma la jirpo temen, jirpo kedo apotlo jo la apran kedam inang ke la hor kejun long pu. Sita alangtum laso le pachilot ke theng nangne apotlo, arde petet peta si theng chon nangji apotlo, la apran endet apot si alangli Tuliram Ronghang ta laso alamthe abangke ingsaidun-ik tha pusi neli ahin pen ta choningrilo, akethe akeding aphan ta. Athe lake thangta chapting thekthedet, postmortem kuri dam ta bang police atum ta bang edukli, a police along ka thana dampo, klempo pupo. Case yang song pen, song pen nelitum damlo, klempo nelitum dolo pusi bang police akethe ta nangpulo. Non ta non puta klem pipe, chiklo jon kepleng thulo, ha oso ke. Chithi apran kedam ta. Anta postmortem kuri dam ta bari puta non ta nangpipe. Nilo non ta pipedet. Akhi kave ajok, akarone keklemdun kecherap thekthedet akarone si alangli Babu Tisso apran kedam akarone ta non ta thekthedetlo jo. Klempi thekthedetlo non ta. Mane aphan kenep lason dolo ma, laphan kethengvek? Laphan kethengvek abangke anyong o ko pen apai lo. Alang asopo along poisa kachoram do pune pine, amatsi laso kachebhong do pusi apai abang kachethang. Amatsi apai abangke laphansi lalo pulo he, apai abangke honde lo, apai abangke chini-et lo laphansi. Lasi thenglo, komatsi laphansi nep thekchotlo. Laphan neplo pulote chethanpo bon, komat chethan thedetlo. Non puta. Non puta laso parok oso abang ke ajirpo ta chenemnedetlo. Thenglongle hor kejun pu patheloklo. Jo, lasi akethe akeding atum ta sorkar pen kacherapdun alangli Tuliram Ronghang ta akehai ta cherapdun-ik tha laso alamthe avarsai along. Athe lake ahem si avedetlo, arit, ahem arit ta avedetlo. Bina Teronpi ke chomove chomove. Asopo si bang sai klempi kedampi chot. Sita ta kecho yo. Lasi rat ni kha pulo. 7টা বাজিছে টাইমটো। 7টা বাজি ৰাতিপুৱা নে সন্ধিয়া? তো দোকান আপুনি আছিলে? তো কেনেকুৱাকে ইয়াতে মৰিলে মানে এইটো? সেইটো আমি দেখা মতে মদ খাই কিনে এইফালে আহিছে। আৰু যোনটো এইফালে জিতেন্দ্ৰ গোৱালা, সি আগতে মোৰ দোকানতে চিখৰ কিনি আছিলে। তাৰপিছত সি আহিছে, আহি কিনে তাতে কি কথা একটা হৈছে আৰু একো কাজিয়া চাজিয়া একো হোৱা নাই। এনেকে থিয় হ'ব নোৱাৰে। গৈ কিনে তাতে মই কাষ্টমাৰ দি আছিলোঁ ভাইটি, কেনেকে পৰি গৈছে মইতো এইটো দেখা নাই, কিন্তু পাছতে এই পৰিছে কোৱা এনেকে চাইছোঁ, মই ভিতৰতে আছিলোঁ। এই জিতেন্দ্ৰ ইয়াতে আছে, সি তাতে থিয় হৈ আছে তলতে। ভাইটি, এইটোৱে আমি দেখিছোঁ, আৰু একো দেখা নাই আমি আৰু ভাইটি। কাজিয়া হোৱা, মাৰপিট হোৱা এনেকুৱা? নাই, নাই, একো নাই। কিমানজন আছিলে তাৰ লগত তেতিয়া? একলা আছে, জিতেন্দ্ৰ একলা, সি একলা। সি অকলে আছে? অ, সি অকলে। একলে আছে। মই যেনেকে চাওক ভাইটি, মোৰো ল'ৰা আছে, মই মিছা কথা নকম না ভাইটি কওক। হা? মোৰ ল'ৰা নিচিনা সি, মোৰ ল'ৰা লগৰীয়া হৈছে, মই ইমান মৰম কৰোঁ তাক, চেমক। মোৰ ল'ৰাৰ বয়সৰ হয়। কোনটো চাইডৰ পৰা আহি আছিলে সি? সি অহাটো এইপিনৰ পৰা আহিছে। এইপিনৰ পৰা এনেকে আহিছে। মাটিপুং চাইডৰ পৰা? নাই, নাই, মাটিপুং নহয়, এনেকে ওপৰৰ পৰা আহিছে। কোনপিনৰ পৰা এনেকে অহাটো ইয়াতে আহিছে। মই খালি আণ্টি কৈছোঁ, মই কৈছোঁ, "কি কৈছে?" ইমানেই কথা, আৰু একো কোৱা নাই। আৰু কৈ পেলাই ইয়াতে থিয় হৈছে, সি জিতেন্দ্ৰ ইয়াতে চিখৰ কিনি আছে। মই তাক চিখৰ দি কি পইচা ঘূৰাই আছিলোঁ মই। সেইটোৱে। সি চিখৰ কিনিছে, তাৰপিছতে গিৰি গৈছে নেকি? সি কিনা নাই, সি জিতেন্দ্ৰ কিনিছিলে। সি চিখৰ একো কিনা নাই মোৰ পৰা। একো কিনা নাই। Lisopo apran damjuilo po, latum aphan ta phasi pinangpo. Doctor atum ke puveklo ke dini labang ke. Oh, pulo. Kethengvek. Oh, ketheng, te bike accident pulo. Ketheng nohole te accident. Oh, amat neli pulo, netum ke bike ta ave. Ne ketheng ta chethek un-e sar, amat nephan bang athom parok osomar atum nanghanglo. Lasi neli kachedak. Amat dukan ta bon bela. Lagli te lake bike accident la ketheng pulo, doctor pu ke. La Livang ko Gongga ko dukan atum abang ke. Hal latum ke non anta thek-un longle pu, tong pu ma koson thek-un longlo pu ya. Ingbaipit, Jiten Singh si ingbaipit puchot Gongga nangthan ke. Thanveklo la dukan ni si nangthanlo lake. Kangbai ponchot. Kangbai ponchot.